mensahe para ken ka sa dinumanti ayan mo malaglagip ka na ipanen nagkut kinapuno ken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. I love you di mensahe para ken ka sa dinumanti ayan mo malaglagip ka na ipaneknekut kinapuno ken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak di mas baalan to'y iliw ko kumusta nga tan ni ay ayate kun kunaday to'y puso umanay laenghet nga agtek ladawan mo nga isut pangipapasa to'y iliw ko. Mensahe para ken ka sa dinumanti ayan mo malaglagip ka na ipaneknekut kinapuno ken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa di mas baalan to'y iliw ko kumusta nga tan ni ay ayate kung kunaday to'y puso umanay laenghen nga agpegladawan mo nga isut pangipapasa to'y iliw ko. Di panagmaymaysa di mas baalan to'y iliw ko kumusta nga tan ni ay ayate kun kunaday to'y puso umanay laenghen nga agpegladawan mo nga isut pangipapasa to'y iliw ko. Iti panagmaymaysa di mas baalan to'y iliw ko kumusta nga tan ni ay ayate kun kunaday to'y puso umanay laenghen nga agpegladawan mo nga isut pangipapasa to'y iliw ko nga isut pangipapasa to'y iliw ko. Panunutin ko ba
lemen ngayon ko na sumulitak ngunit grabe sumarunua pa nagtatalo la efensi kakit ni maton doble party presyo di abono awan pa'y kita ng regasyon de gasolina iti pananaw ni Uncle Berting nang isaldan taltalon di na nisa ang masakan tadi makelen iti pamilya tati baro nang ang basbasakit ng asawa nagregsak ni bakasan na balisaritang em nalakunan ay may sanga etarya basta ni Uncle Berting sala sumang peto ti malemet anya narigat di malarumang ayen at ko ni Uncle Berting isabayan ang pagpagkansen ala ti rumadlaw lumakayen at damay sa amalem nakita ni Uncle Berting nakatugaw at kakape nakamulele awanin iti matalo di na amin analakon awan peget ken kwanen mang taripato Napanagugot iti kamutin iti sumangpit si malibog at ni Uncle Berting dagiti anak na agrama na buko na nang daran na daan na panding misita dakkel nagbaliwang dagiti anak na iti kinagaget imalataken kwa na doktor ken abogada ni Uncle Berting anyang atang ibrana basta ni Uncle Berting sala sumangpit na ti malemet pindain na anak na apasyare nagnay ti dagdaganan na pinagpaanal na ngemitan mansyonin ti balay na sikang ngay karubang amamungkat suna ni Uncle Berting tatang taisod na aramin nati amin kalatay nga anak na at subalitay kumamit king buwana at subalitay kumamit king buwana Igatindiyag ko, iyag may sa nang runa nusungken ti ilit uken ka di man payday tirik na kapapanagsen na ay na ngem magan anusa anyang aruti maaramida aglabas ti aldaw sutnget kunti lawag na dumaduma tinak marik na ngaminal ubiyag ko awal kal dito'y sidong ko awal pagi sa daga kadagiti parikot ko lamis ti agsapa agkarayam to'y bagig Diyagun marik na
dagi din apara. Ayan yan ang nagsampit mo dagi pen. Di ayan, ayan ang naglabas. Ang labas di aldaw, sipnget kong tigawag. Naduma-duma, tinak marik na
marmarnek. Si kantay kabaknangan, bila dapat palpala ilangan. 24 oras mga online, puro silping karga na timeline. Kasalungan tamet kay pamilyam, di pa'y pulos na mapagsilbihan. Kasalang ruden iti upuburam, balang kantos kanto bailang. Manang ko adapay oras mo, at nanangin day tabiyag mo. Maan-ano nang isin tabunil mo, wino na rasay takikitay mo. Pinapatid may saglakay mo, pinangat mong kitkat si bubuo. Mapunawen day tapuso, day napintas mo anapod mo. Mapunawen day tapuso, day napintas anapod mo. Sapay ko matadunggit ka, iti daytoy akantak. Kanta ti maysa nga agayat ken ka. Kanta nga adaan ayat, manipul iti pusok. Para ken ka, daytoy akantak. Tunggal ka nito, akadua kaket langit. Sikati puno, arago iti pusok. Diak mabituran, ti may sinakeng ka. Tilaing kayat ko, ket kanayo nakadua ka. Sikaleng ti ayate, sikati ayat ko, iti agnanayon, dito'y puso. Awan ti kasukat ti kasken ka, uray no agnanayon. Sikati ay ayate, sikaleng ti amin kaniyak. Sikaleng ti patpate ko, sikaleng ti mante, kaniyak iti inspirasyon. Ada pate itan ti biyag ko, sikaleng ti sikaleng ti
sakit ko ken ka, ket imbaga ken ka, ang mabalin na malipatan ka, apayasak sa pulen ka ita. Sikapay laeng di kayat ko, marik nakitip pusok, narikat nga alilawan ti panunot kenrit na. Sapsapulan ka pailay, mabalin ka di ang mapakawanak, maulit-ulit nga ipagagday ta, agpupukaw daytoy rit na, ay ayaten ka pailaing ayat ko. Lagi ti kadua, dagita ka nito sakbay na anya naraksak, ikagkagumaman ti manglipat, apayadik aminen nga awan kan, ngam kasano nga agsubli ti ayat mo, amot nga aduti na sakit ko ken ka, ket imbaga ken ka, ang mabalin na malipatan ka, apayasak sa pulen ka iko. Sikapay laeng di kayat ko, marik na itit pusok, narikat nga alilawan ti panunot kenrik na. Sapsapulen ka pailaing, mabaling ka di ang mapakawanak, maulit-ulit nga ipagagday ta, agpupukaw daytoy rit na, ay ayaten ka pailaing ayat ko. Umizongata ti tiempo akuna en mi, ited mi como ti panawen mi, que nagbiag kami asang sang kamay sa itinaldaw. Manggaramit kami, iti tarigagay, que ti patulod ni dayta, iti kararara. Amo tayo amatungpal, amin dagiti arapap tayo, buyogen ti ayata mabalin tayo nga iranu. Kaduam diag pulos mas daw, ada kakadi para kaniak, if you are never wonder, sikati uno para kaniak, nasaraka kunti ayat tititong palbiag, may sanga ayat nga at pautiti, intero apanagbiag ko, nasaraka kunti ayat tititong palbiag, agnayon iti puso, nasaraka kunti ayat tititong palbiag. Ititunggal agit ket kaslabarong nga ayat, ket tunggal bituen nga panggato, iti langit ket naramid para kanya ken ka,
Nasara ka konti ayat dititong palbiyan. May sana ayat nga pautitin pero apanagbiag ko. Nasara ka konti ayat dititong palbiyan. Agnayon iti puso. Nasara ka konti ayat dititong palbiyan. Tung palbiyan. Manipud ideal daw abasitak ajinga. Ideal daw adi makel. Manipud idinang rugya kanawatan dai tibam panag. Ajinga itil daw nagunod ko tibukod ko apayak. Sana pulos ang nagkurang ti ayat mo. Si kalaeng tinagbalin asuportak. Kaya't kung ka harakupen ka, kaya't ko laing ay pagati panadyaman. Kaya't ko laing ti agyaman ken ka. Para kadagiti na barang isem mo. Ti pamarektam dagiti sa saong ti siri. Dahil tapay laeng ti mangiwanwan kanyak aging gaita. Pagyamanan iti amin naraksak nga aldaw dagiti ina. Imbagam kaniyak amin dagiti banag. Masapul lamang ako sakbay ana mamuwak. Masapul lamang ko ida tapno saan nga agbuti. Kadagiti amin abanag mabuti nga idi. Sakbay na mumuwak di ako makabuti ida. Kaya't ko laeng di agyaman ken ka. Para kadagiti na barang nga isem mo. Di pamarektam dagiti sa saong ti siri. Dahil tapay laeng ti mangiwan man kanyak aging gaita. Pagyamanan iti amin naraksak nga aldaw dagiti ina. Urayan niya ti mapasamak wenono kasano ti mabalin ko nga atinay. Ti ayat ken panang ipatek ko tasikake tagnanyan na kinaputno. Idi ubing akpay basit dagiti saka.
ni tatang tigiyak, iti tunggal addang igaman dagiti ima. Di kagbuteng anak, bulsek ti buteng, ngamiti isam na kanayon nga da na isang sangayan na lawan. Dagiti panakadan granti tulang, isuti mga gas luay ti rabi, unasan na dayta. Tinasayat nga di na ibagaken ka nga ay ayaten na ka, ngayon ipakita na ken ka. Insuronak ni tatang ko amang ipateg iti bagik, iwan-wan na kiti biyak. Ti impluensya na tipig sa nga awite kiti biyak ko. Inegaman ti makapabit, ngamigaman na ti puso iti agnanayon. Di makilak na minsan nalipatan na ti arakup na okupado iti lubong, kasla nalipatan dan ti panaglambing. Ngimay sa nga aldaw nakitak nga agmay-may sa nakatugaw, agpigpigirger dagiti imana, mataanap no kadagiti lagi. Tinasayat nga di na ibagaken ka nga ay ayaten na ka, ngem ipakita na ken ka. Insuronak ni tatang ko amang ipateg iti bagik, iwan-wan na kiti biyak. Ti impluensya na tipig sa nga awite kiti biyak ko. Inegaman ti makapagbit, nebigaman na ti puso iti agnanayon. Bigla nalahip ko dagiti istorya, sakbay ti panaturok, dagiti sakripisyo, agnanayon nga ayat. Isungay narakop ko, agyaman ang tatang iti amin, iti kamaudyaan na. Siyak to tipiksa na, kasmedleng iti aramiden kanya. Tinasayat nga di na ibagaken ka nga ay ayaten na ka, naken ka. Insuronak ni tatang ko amang ipateg iti bagik. Dinonggatan iti ayan mo, taw-tawagan kadita cellphone mo. Bigatal daw rabi barang sumumbat ka, ngem apay di ka man laeng nagparik na. Masakul ka itan
dismaya ta di ka mono sa dino kaitan tay utang mo bayadam kuman nabayagin na dunga tao tawen tinaglabasen numaamwag nga adda ka no umayag maan ka nagrigaten aya sanggeren ka no post ka idiyay Facebook kaslala awan ti utang mo dagita post mo nanging ina nga cellphone nagmingina nga panganan idi nag-message nak inakit din in block anya nga buwisit ko kailem-lemeng andak ipabuyon kasan tadi ka mairuwan tayo tang mo pabayadam kuman nabayagin na dunga tao tawen tinaglabasen numaamwag nga adda ka no umayabawan ka nagrigaten aya nga sungaren ka nagrigaten aya nga sungaren ka anya nga buwisit ko tailem lemengandak Sikat